Número 15. Hoy caminamos entre una lluvia de imágenes que asaltan nuestra conciencia. Nos encontramos con los cuerpos que eligieron la distancia y nos sentamos con el lenguaje de los colibríes a contemplar el néctar del silencio. Por fin, nuestras cicatrices permiten la luz, se permean de agua y ofrendan la sangre a la tierra para que renazcan tallos más fuertes, porque aquellos que apreciaron el ritmo de otros corazones pueden compaginar en la orquesta que han llamado humanidad. Por fin abandonamos los códigos impuestos y dejamos que nuestra sonrisa sea tan sagrada como los pergaminos que vencieron. Por fin abrazamos los muñecos de arcilla reventados y calentamos en el ojo del volcán los fragmentos que se transformaron en vasija, recipiente que alimenta a los niños confundidos. El néctar del silencio.